Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Divanisa Syafajiliansyah. Di sini saya akan menyelesaikan tugas EAS mata kuliah Akuntansi Manajemen. Di sini terdapat soal nomor 1 yang berisi data produksi semester 1 merek Damar dari PT Senasasta untuk tahun 2022 sebagai berikut. Yang pertama, jumlah produksi dan penjualan untuk produk Damar sebanyak 40.000 unit, laba yang dikehendaki 20% dari total aktiva 300.000. Data biaya adalah biaya bahan baku 7.000, upah langsung 6.000, BOP variabel 1.000, biaya penjualan variabel 1.500, BOP fixed 50 juta, biaya penjualan tetap 20 juta, dan biaya umum tetap 30 juta. Di sini diminta untuk menghitung harga jual dengan metode product cost, variable cost, total cost, dan kemudian tentukan harga jual yang akan digunakan sebagai harga jual umum dengan mencari rata-rata dari ketiga metode tersebut. Lalu yang B, berapa harga titik impas penjualan dan unit produk tersebut? Yang C, tentukan rasio margin kontribusi dan rasio biaya variabel. Setelah itu, yang terakhir, yang D, buatlah laporan laba rugi dengan menggunakan metode biaya variabel. Dengan catatan, perhatikan konsistensi persentase margin kontribusi dan rasio biaya variabel. Pertama, kita cari dulu untuk biaya variabelnya. Biaya variabel di sini itu ada unit produksi, sebesar 40.000 unit. Setelah itu ada biaya bahan baku 7.000, upah langsung sebesar 6.000, BOP sebesar 1.000, lalu biaya penjualan sebesar 1.500, lalu biaya umum sebesar 1.500. Setelah itu ada fixed cost dengan nilai BOP 50 juta, biaya penjualan 20 juta. Setelah itu ada biaya umum sebesar 30 juta. Di sini kita terdapat setelah fixed cost, lalu ada laba 20%, total aktiva tetap sebesar 300 juta. Kita rapihkan biar dia posisinya sejajar.
Di sini kita akan mencari biaya total cost. Yang pertama, biaya produksi. Biaya bahan baku senilai 40.000 dikali dengan 7.000, lalu upah langsung senilai 40.000 dikali dengan 6.000. Sama dengan, atau langsung aja biaya per unit dikali dengan biaya bahan baku. Setelah itu upah langsung dari biaya per unit dikali dengan upah langsung. Setelah itu kita akan mencari BOP variabel. Caranya dari jumlah per unit dikali dengan BOP senilai 1.000. Langsung saja, dari biaya BOP variabel, biaya per unit dikali dengan BOP variabel. Setelah itu kita cari BOP tetap. Karena di sini sudah ada biaya operasional BOP tetapnya senilai BOP tetap itu senilai 50 juta. Sini kita langsung aja masukkan 50 juta. Setelah itu kita mencari total biaya produksi. Kita langsung jumlahkan aja semuanya. Senilai 610 juta. Di sini kita sudah tahu total biaya produksinya. Setelah itu kita mencari total cost. Total cost biaya produksi senilai 610 juta yang sudah kita hitung. Lalu biaya penjualan senilai di sini cara hitungnya nilai per unit yang produksi ya, maksud saya, dikalikan dengan biaya penjualan variabel sebesar 1.500. Setelah itu ditambah dengan biaya penjualan fixed cost sebesar 20 juta.
Kita hitung dari unit produksi dikalikan dengan biaya penjualan variabel ditambah dengan biaya penjualan fixed cost. Setelah itu kita cari biaya umum yang isinya nilai penjualan produksi, unit penjualan produksi dikalikan dengan biaya umum variabel ditambah dengan biaya umum fixed cost. Maka hasilnya biaya per unit dikalikan dengan biaya umum variabel ditambah dengan biaya umum fixed cost. Maka hasilnya adalah 90 juta. Lalu setelah itu dari sini total cost sebesar Rp780 juta. Setelah itu kita mencari biaya per unit. Caranya di sini itu ada total cost dibagi dengan jumlah unit produksi. Maka hasilnya Rp19.500. Setelah kita tahu biaya per unit, kita akan mencari persentase laba. Laba di sini itu penjabarannya 20% dikali dengan total aktiva tetap. Setelah itu, kita akan mencari laba dan persentase biaya. Cara ngitungnya di sini total laba dibagi dengan total cost. Total cost ini ya. Maka hasilnya
Maaf, ini kita kalikan 100. Sama dengan kita persenkan jadi 7,69%. Setelah itu kita mencari nilai laba per unitnya. Ini yang keenam. Nilai laba per unitnya yaitu nilai total laba dan persentase biaya dikalikan dengan biaya per unit. Setelah itu kita menghitung harga jual. Harga jual didapatkan dari biaya per unit sebesar 19.500 ditambah dengan nilai laba per unit. Maka hasilnya adalah 21.000. Setelah itu kita sudah mengetahui nilai total cost-nya. Selanjutnya kita akan mencari produk cost. Untuk nilai produk cost di sini yang pertama biaya produksi. Biaya produksi ini terdapat biaya bahan baku. Biaya bahan baku, cara menghitungnya unit produksi dikalikan dengan bahan baku. Setelah itu kita mencari upah langsung. Upah langsung kita dapatkan dari hasil biaya per unit dikalikan dengan upah langsung. Setelah itu kita mencari nilai BOP variabel. Di sini nilai per unit BOP variabel dari nilai unit produksi 40.000 dikalikan dengan nilai BOP biaya variabel Setelah itu kita mencari BOP tetap. BOP tetap didapatkan dari hasil fixed cost. Fixed cost di sini adalah pendapatan tetap ya. Setelah itu kita mencari jumlah biaya produksi. Kita jumlahin aja semuanya.
jumlah biaya produksi senilai 610 juta. Selanjutnya kita mencari markup. Markup ini kita cari dari laba. Labanya itu sama dengan 20%. Kenapa di sini kita tulis 20%? Karena laba yang tertulis diketahuinya ini ada 20%. Dikalikan dengan total aktiva tetap. Setelah itu kita mencari biaya umum variabel, yaitu biaya per unit dikalikan dengan biaya umum variabel. Selanjutnya biaya umum tetap berarti yang fixed cost. Di sini kita tulis 30 juta. Selanjutnya kita mencari biaya penjualan variabel. Cara mencarinya berarti jumlah per unit dikalikan dengan karena dia biaya penjualan berarti dikalikan dengan biaya penjualan. Lalu kita cari biaya penjualan tetap. Biaya penjualan tetap di sini sudah ketemu ya. Setelah itu kita jumlah. Hasilnya adalah 230 juta rupiah. Setelah itu kita mencari nilai persenan markup-nya. Persenan markup didapatkan dari nilai markup yang sudah kita hitung tadi dibagi dengan jumlah biaya produksi dikalikan dengan 100%. Maka hasilnya kalau kita jadikan persentase seadanya segini. Yang ketiga, kita cari tarif biaya produksi per unit. Di sini 610 total jumlah biaya produksi dibagi dengan biaya per unit. Maka hasilnya setelah itu kita cari nilai markup-nya. Markup di sini senilai kita persentase markup-nya dikalikan dengan tarif biaya produksi per unitnya berapa. Maka markup-nya ditemukan senilai 5.750. Setelah itu baru kita menghitung harga jual. Harga jualnya senilai, kita hitung saja dari nilai tarif biaya produksi per unit dan markup. Maka dapat hasil senilai 21.000. Ini kita taruh sini saja supaya kelihatan rapi.
Oke, setelah itu kita ketemu hasil 21.000. Setelah kita menghitung total dari produk cost di sini, kita akan menghitung total variable cost. Cara menghitung total variable cost, yang pertama kita hitung biaya variabel. Di sini ada biaya bahan baku, lalu ada upah langsung, BOP, biaya penjualan, biaya umum, dan jumlah biaya variabel. Biaya bahan baku di sini kita dapatkan dari jumlah per unit dikali dengan biaya bahan baku. Selanjutnya, upah langsung kita dapatkan dari biaya per unit dikalikan dengan upah langsung. Setelah itu, BOP didapatkan dari biaya per unit dikalikan dengan BOP. Lalu biaya penjualan kita kalikan dengan biaya per unit dikalikan dengan biaya penjualan. Setelah itu biaya umum didapatkan dari unit produksi dikalikan dengan biaya umum. Setelah itu kita rapihkan. Lalu kita jumlah, maka biaya jumlah variabelnya ketemu sebesar 680 juta. Setelah itu kita mencari biaya tetap plus taksiran laba. Laba kita dapatkan dari nilai 20% dikalikan dengan aktiva tetap, lalu BOP tetap didapatkan dari BOP tetap, lalu di sini biaya penjualan didapatkan dari fixed cost. Setelah itu biaya umum didapatkan dari fixed cost. Setelah ketemu, di sini kita cari jumlah biaya variabel plus laba. Di sini senilai 160 juta. Setelah itu kita cari nilai markup-nya. Markup-nya di sini persenannya kita cari ketemulah hasilnya. Setelah itu 23,53% ini kita cari dari nilai seperti yang tadi dijelaskan di produk cost, di variable cost, di sini dari biaya variabel plus laba dibagi dengan biaya variabel,
lalu dikali dengan 100%. Setelah itu kita mencari harga jual. Harga jual di sini didapatkan dari biaya variabel per unit dibagi dengan unit produksi. Setelah itu kita cari markup-nya. Kalau ini markup, kalau yang tadi itu kita kasih keterangan persentase markup. Kalau markup di sini cara menghitungnya, yang total kita temukan persenan tadi dikalikan dengan harga jual. Hasilnya adalah 4.000. Setelah itu harga jual, ketemulah harga jual. Harga jual di sini didapatkan dari nilai harga jual dikalikan dengan ditambah dengan markup. Ini adalah variabel cost. Jadi dari sini kita ketahui bahwa harga jual dari ketiga metode tersebut senilai Rp21.000. Setelah itu di sini kita mencari yang kedua, titik impas. Titik impas ini kita mencari nilai penjualan, biaya variabel, lalu margin kontribusi, biaya tetap, laba operasi, sini penjualan didapatkan dari unit produksi dikalikan dengan harga jual. Harga jualnya sebesar 21.000 yang tadi. Setelah itu biaya variabel didapatkan dari produksi dikalikan dengan jumlah harga jual variabel cost. Setelah itu margin kontribusi didapatkan dari nilai variabel plus laba, lalu biaya tetap didapatkan dari nilai 100 juta, itu kita dapatkan dari senilai 100 juta. Lalu laba operasi di sini kita dapatkan senilai 60. Setelah itu kita menghitung BEP unit dan salesnya dengan titik impas unit, biaya tetap, harga jual dikurang dengan biaya variabel.
dibagi dengan harga jual kurang dengan biaya variabel. Setelah itu BEP sales di sini ditemukan dengan harga jual dikurang dengan variabel. BP sales ini didapatkan dari BEP unit dikali dengan harga jual. Senilai 525.000 juta. Setelah itu contribution margin rasionya CM unit harga jual kurang biaya variabel 4.000. Lalu CMR sama dengan CM unit dibagi dengan harga jual. Harga jualnya tadi 21.000. Berarti di sini CM per unit dibagi dengan 21.000. Setelah itu BEP sales dengan CMR ini biaya tetap dibagi dengan CMR. Biaya tetap dibagi dengan CMR. Kita rapikan. Setelah itu kita mencari nilai yang C. Setelah itu yang C kita mencari nilai rasio margin kontribusi dengan rasio biaya variabel sebesar 81%. Margin kontribusi per unit sebesar 4.000. Lalu rasio margin kontribusi di sini senilai 19%.
Rasio biaya variabel didapatkan dari nilai biaya variabel per unit dibagi dengan harga jual. Margin kontribusi per unit didapatkan dari nilai harga jual dikurangi biaya variabel per unit, dan rasio margin kontribusi didapatkan dari margin kontribusi per unit dibagi dengan harga jual. Lalu ini kita sudah ketemu untuk rasio margin kontribusi dan kita mencari nilai yang D-nya. Di situ disuruh mencari laporan laba rugi. Laporan laba ruginya di sini ada penjualan, yaitu nilai 40.000 per unit dikalikan dengan harga jual per unit. Setelah itu total beban variabel didapatkan dari nilai 81% dikalikan dengan 840 dari nilai penjualan. Maaf, ini kita sama dengan lalu total margin kontribusi didapatkan dari nilai margin kontribusi setelah itu total beban tetap senilai 100 juta dan laba operasi sudah kita hitung senilai 60 juta. Di sini saya akan melanjutkan soal nomor 2, soal nilai unit produksi atau penjualan. Itu sebesar 40.000 per unit. Kita ubah formatnya. Lalu di situ kita buat yang pertama A-nya ada Jakarta, Denpasar, dan Yogyakarta. Tadi untuk Jakarta senilai 40% dikalikan dengan 40.000 setelah itu Denpasar 35% dikalikan dengan 40.000 setelah itu
Yogyakarta 25% dikalikan dengan 40.000. Setelah itu kita mencari unit terjual. Kita buat tabel dulu. Tabelnya hampir sama ya, seperti ini, cuman kita mencari nilai pastinya dari unit terjual tersebut, bukan persentasenya. Caranya dari Jakarta, di sini kita klik Jakarta dikalikan dengan jumlah presentasi pada bulannya. Untuk supaya dia semuanya kena, kita pakai tanda dolar biar kita ke bawahin. Selanjutnya sama untuk Denpasar, kita kasih tanda dolar. Lalu di sini formatnya kita ganti jadi format salesnya, kita ganti jadi rapikan ke teks accounting. Hal yang sama